Ndugu yangu, uzito wa maneno usikupatie pressure. Uzito wa maneno usikupatie pressure. Ukisikia maneno yasikie tu, lakini usiyabebe na kichwa. Maana maneno yanaongelewa mengi na mengine ni mazito, yatakugusa lazima, lakini kuwa mwenye na hisia, alafu potezea. Alafu wewe geuka upande wa pili ufanye maisha yako. Au sio? Maneno kila siku, maneno yanakuwa kama nguo. Kila siku maneno yanatoka kama vile nguo. Kila siku nguo dukani zinatoka, na maneno nayo kila siku yanatoka mabaya. Usichukie, usiwahi kasirika, maana utayasikia sana mpaka unapozikwa. Kwa hivyo endelea kumaintain roho yako hiyo. Tafuta hela, puzia yote, mshukuru Mungu. Maneno ni yale, watu ni wale. Au sio? Kaza moyo brother. Moyo usipate vidonda.